Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 8 tarík Októbar 2024. Aijjar hóboror surkí. Rohingya Freedom Fighter ARSA r hámla, Mog bagir dhair mout. NLD r Chief Minister or mout, military zulumor ziyólor mukabela. Mog bagir dhai Rohingyar hátiyar dóriyar lorair mukabela. Netherlands or hókumotor modot Ukrainor lorair saman. Arkan State or Mog bagir dhair lorair hámla, military luksan. Thailand, Malaysiar toiyari Bormar mamela hól goríbar kucíc. Indiyar BJP r hókumotor naforoti fura duniyar musolmanor holiza. Myanmar Arkan State or bútotti nizor hókolla bóli hátiyar dóijje dhai ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army de héndilla Arkanor bútotti Mog hátiyar dóijjere zibá Rakhine Army loiyóna Mongdo cóoror modde lorai óiye de ibát Rohingya Freedom Fighter ARSA r torfóttun héndilla Mongdor bútore becá-becí Mog zati ókkolor uore hámla ókkol gorí aiyér bóli hoi Mog bagir dhair torfóttun elan gorédde yíanor fúañtiyóna héndilla Mongdo cóoror modde Mog ókkol becá-becí mara zadde yíanor uore Mog ókkol becá-becí dhorodde ferecani hálotor modde asé bóli yó Mogor siyasi dhaidhor ókkole sinta gorér. Héndilla ARSA r torfóttun Mongdo cóoror de muúmikká Mog bagir de military loiyóna becá-becí lorair mukabela soledde íbar modde Rohingya Freedom Fighter loiyóna Mog bagir dhair loi becá-becí lorai ókkol óiye de ibát Mog bagir dhair torfóttun becá-becí luksan ókkol óiye bóli yó héndilla Freedom Fighter or report mutafek zana giyé. Yían óiye de ARSA r report. Myanmar NLD r hókumotor dui lombor zimmadar Mandalay Chief Minister Doctor Zaw Min Maung ore Military Council or torfóttun 2021 ot óiya noóiya mamela di bon gorí 29 bosór ziyól maijjé de héndilla doctor ekzon aziya hospital or modde dabai ocúd hom gorónor zoriya mara giyé bóli yó NLD r de híbar family r torfóttun ferecanir sáte elan goijjé. Ar ehónor thaimor modde military ye power coup gorí héndilla dazen foijjonto NLD r hókumotor parliament ókkol dabai ocúd hom gorónor zoriya ziyólor modde mari félai de mamela loiyóna héndilla European Union or President Mrs Leyen de Myanmar NUG r hókumotor torfóttun Bormar Military Council ore hosúrbon diyé de yíanor fúañtiyóna European Union or torfóttun héndilla de Aung San Suu Kyi lóti cúru gorí honó hosúr hísabe siyasi ziyólor bútore asé de manúic beggín zoldi eri dibolla bóli military re dómki diyé de yíanor fúañtiyóna muúmikká military ye zulum gorí aiyé de hínore Bormar bútore hátiyar dóijjere dhaiye military no táke de torika loi muúmikká hótom gorí zaibolla de military siyasi táke de óile honó hálotor modde military loi boithókot mocuwara goríbar nái bóli yó hoiyé. Yían óiye de Myanmar report. Myanmar Arkan State or bútore Mongdo cóoror modde Mog bagir dhai Rakhine Army de héndilla zibá ARSA hoóde dhai íbar loi lorai óiye bóli hoi Mog bagir dhair torfóttun de RFA media r torfóttun aziya elan goijjé. Lorai híbar modde ARSA hoóde dhai íba becá-becí luksan de ar MA2 de G3 de guli gula de héndilla beke de oinno aró saman ókkol becá-becí kobza gorí faiyé de yíanor fúañtiyóna. Héndilla Októbor or 6 taríkor modde Butidong cóoror Cuaita hoóde zaga yíanor modde Rohingya Freedom Fighter ARSA loi Mog bagir loi lorai óiye de íbar modde héndilla Freedom Fighter gáñthi kanore furai diyéna saman ókkol kobza gorí loi faijjé bóli hoi Mog bagir dhaiye aziya hítarar Twitter de hítarar page or modde kanuni saman loiyóna elan gorédde yíanor fúañtiyóna. Mongdo cóoror modde ARSA de Butidong cóoror modde ARSA loi lorai óiye de íbar modde Mog bagir dhaiye becá-becí hámla ókkol goijjé bóli hoi elan goríle yó Rohingya Freedom Fighter ARSA zita asé bóli yó Freedom Fighter or report mutafek zana giyé. Yían óiye de RFA Burmese media report. Netherlands or hókumotor Defense Minister Ruben Ukraine or rajdhan Kyiv or modde sófor goijjé dé ibát Ukrainor President Zelensky loi boithókot mocora goijjé dé yíanor fúañtiyóna. Raciar President Putinor torfóttun Ukrainor uore hámla ókkol gorí aiyé dé híin loi mukabela gorí faribólla bóli muúmikká Ukrainor uore Netherlandsor hókumotor torfóttun US dollar 450 million hañsé foijjonto kimot asé dé hédun hátiyaror larár saman di zaibou dé, ér bútore F-16 hawai jahaz plane edde, drone edde héndilla, becá-becí military training edde, military ttú lage dé héndilla sisín dase lagatar modé foóñsai di zaibou bóliyo Netherlandsor hókumotor torfóttun aziya kanuni elan goijjé dé yíanor fúañtiyóna. Ukraine edde Raciar bútore soledde larái 2 bosóror uore foijjonto ói aileyó ehónor thaimor modé duní dhair bútore becá-becí hámla ókkol gorí aiyé dé híbar modé muúmikká Ukrainor fúañti NATO dé héndilla Western country dé powerful dec hámicá modot gorí zaibou bóliyo hoiyé. Yían óiye dé Ukraine report. Myanmar Military Council edde Arkanor bútottin hátiyar dóijjere Mog bagi dhai Rakhine Army de Military Council loiyóna larái óiye dé ibár modé Gua hoódde, Eñ hoódde cóor, inor modé larái soillé dé ibát military ókkolor gáñthi ókkolore kobza gorí loiyóna becá-becí billion, million uore foijjonto kimot asé dé hédun laráir saman ókkol kobza gorí loi faijjé dé yíanor fúañtiyóna. Héndilla ar saidor torfóttun Aikkafor modé military ókkol becá-becí aní aiyé dé yíanor fúañtiyóna. Arkanor bútore laráir hálot becá-becí gorom ói zaibou dé yíanor fúañtiyóna. Héndilla Mog bagi dhaiyór military chief Than Min Naingor torfóttun aziya Eino Mahammé hoódde dhai íbar loi miliyóna muúmikká Arkanor bútore yó tará takotor edde laráire barái zaibolla siyasi torof boiçók gorí muúmikká Arkanor bútore Eino Mahammé hoódde híba dó larái gorí zaibou dé héndilla tará báfa sinta planning gorédde yíanor fúañtiyóna. Ehónor thaimor modé Aikkafor bútore military barái aiyé dé yíanot héndilla Rohingya de oinno koum ókkol becá-becí ferecanit asé dé yíanor fúañtiyóna. Mog bagi dhaiye kobza goijjé zaga ókkolor modé landmine ókkol saf goríyóna muúmikká tará larái dhoóñr goríbolla toiyarit loiyé. Yían óiye dé Myanmar report. Bormar bútore soledde ferecanir mabalaré muúmikká Thailandor hókumotor noiya Prime Minister boni aiccé dé Mrs Shinawatra torfóttun ASEAN loi mili zolti hól gorí zaibolla bóli foóila baror cúrur modé Thailandor noiya Prime Minister torfóttun elan goijjé dé yíanor fúañtiyóna. ASEAN decór sóddar hísafe ehónor thaimor modé Laor torfóttun zimma loiyóna ASEAN dhai ókkol loi boiçókot mocora gorí zaibolla toiyarit loiyé dé ibár modé Thailandor hókumotor torfóttu yó Bormar mabalaré zolti hól gorí decór bútore duk fadde héndilla maincóre modot goríbolla de cántir torof boni aibólla bóli Thailandor torfóttun dorhás goijjé dé yíanor fúañtiyóna. Aiyédde 2025 son modé Malaysiar torfóttun ASEAN decór sóddar hísafe zimma loi zaibou dé ibár modé Thailand loi miliyóna muúmikká Bormar mabalaré hól gorí zaibou dé héndilla boroca asé bóli yó siyasi dhairor ókkole báfa sinta goré. Malaysiaye zimma loibou dé híbat Bormar Rohingya de decór bútore atara foré yó cántir torof rakí zaibou dé héndilla Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttun Bangladecór modé sófor goijjé dé híbar modé yó hoiyé dé asé. Yían óiye dé Malaysia Thailand report. Indian Prime Minister Modir hókumot BJPr partyre modot gorí aiyé dé zibá yati hoóde Hindu ibáye zibá añára fura duniyar musolmanor holiza zibá the Prophet Nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore beizzoti de naforoti torika loi de fura duniyar musolmanor uore luksana de agat foóñsa de héndilla torika loina beizzoti goijjé de mabala yián loina héndilla Indiyar bútore asé de musolmanor uore yó beca beci naforoti torika loi hotá hoiyé de mabala loina yatire aziya Indiyar hókumotor fulicor torfóttun giraftar goríleyó mumikká híbare kanuni torof action loibálla de mumikká Indiyar bútore héndilla Nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam de héndilla fura duniyar musolmanor uore tokolif de Indiyar musolmanor uore naforoti torika loi no saibálla buli kanuni torof adalot de Supreme Court or torfóttun action lon beca beci zoruri buliyó fura duniyar musolman de Indiyar musolmanor torfóttun dorhás goijjé de yíanor fúañtine. Indiyar bútore the Prophet Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore din bodin nofroti torikale hotá hoódde yían Indiyar bútore asé de fura duniyar musolmanolla beca beci obodecor bara óiye buli hoiyé. Yían óiye de Indiyar riport. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.